Norok ni kami borong kamadara Munggia kami 35 mile ni mungkai ta mungka ha Raju de Burma kai borok Agartala wo samung khlaine nei samung rotugui phailai jamani hiaba samung rotugui phailai mani ulo khoroksa wanjei borokno samung rekhai norni tei klaikha samung khlaine ni nei talangai thangai koidin samung khlairika 4 din samung khlairika rang rilia aboni yagulo borokno building kusuk sako tisai talangai rang sanmani se torchar khlaikana borokno bukha tokha Gay borong no je samung khlairnai awan je ni mung hingkangkai Subroto Das bini tongmani thai hingkai Botola Agartala na boji kholo nok nang gisa saida mano gunung tu saimangla aro Botola wa tamo samung khlairmani Itmar kau na Tartala Sakawa hingkai Tartala Sakawa borok Itmar kawai samung khlai kosto khlai side rang rezagya yang mani pore bonong ya ko rang bokri kha mia horo borok train station o thuka ini ang bai malai kha borok chini borok nei ano malai kok sawai rang rok bokri ba borok no ang kisa jeman mani borok no chamong rekha gang borang ya ko tuchagya yang te khorsa angkal tongo bobo borno nugui belai khairok jakha kai phirok nani rang puisa kisa borok no ri rohornai Tela mura jor norong ni nogo sogine horong ni 200 angkai kanai bela na gari kasari rohornai norong na kai je chini borok rok nugui tongnai rok borok no kisa chuba jabai di borok ni rang manya ngai tongmani justice jong nango omo haike chini borok rok kobang ma torchar khlaijagui tongo buni bosong bai chamung rok kringi tongmani yagulo kisa se obong arang mangka biani pokok mai kuriba manasong nungno sini borok ni nungno chino help ka mai cari ka to abono ang changka hambai hengkai dara nang tamo sanamo songni ni obo tui justice rok bichar rok nang nade nai nang asa kosto khe butok khlaijak mani tai rang rok rejak ya khlaijak mani samung khlairoi samung khlai mani ani rang rao mana musungwang Tala saka asu payo paya samani Besok gontar borok samung khlaire 7:30 tu 5 oh sapung res krui dibor ni mairok da sari diboni mai mu caria res das krui phungni ke phungni jungni jeno pinda frai thangka norok khorok ni basibe khorok ni samung khaileyo din hajira 750 khorok ni ke 1500 sorry 15 3000 oh acha na Subroto Das samung khlair nai ঠিক আছে Botola tongo na bini buildings namrewo ini boni building ya bokonde laruman sing oh acha oh acha yang torma sei oh aro ni mondir bai besek chal o building jes namremani aro Botola ni kaisa mondir Ramnagar 2 number goli na ঠিক আছে থামবাই